Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tu berita keterubah. Penumbuh tegas Digital Co-Living Nomad Lodge deka nyadi perengkaguna ngagai raban pemansik enggau nembiak dikena bejalaika pengawa pansik. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah penumbuh palan pemansik ke nyadi perengkaguna keterubah di Borneo nya deka digaga dalam timpuh tiga taun. Saya nak nyuruh tegas mula apa disebut sebagai digital tegas co-living nomad di kawasan Digital Village. Kosnya lebih kurang 70-71 juta. Nya ada tempat diam, nya ada tempat mula mereka untuk setidaknya berfikir. Amunya lelah-lelahnya terpaksa pergi gym. Kalau lepasnya ke gym, nya start lagi. Ha, dan dia aja ada aja tempat kata orang tempatnya tidur, tempatnya rehat semua ada. Macam hotel lah, macam hotel. Iya bejaku munyi nya ba program jadi ke Sarawak Career and Training Skate Fair 2023 di Wisma Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati di Kuching hari 6. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah pemansang perengkaguna nya dikena napi peminta nembiak sereta nyungka ekonomi digital kelimpah meransang mayuh agi nembiak ngaul diri ba bidang artificial intelligence. This generative AI is based on the platform, the non-AI, and you upgrade it through your new apps with the content which is upgraded and through your own innovation. And today I want to share with you when we start ART, you have to synchronize the ART mobility and the traffic light. The moment ART approaches the traffic light, the traffic light turn into green. Automatic. Apabila yang anggap dia datang, terus jadi hijau. Jadi ART will move without any hindrance. And the signal is actually generative AI produced by Sarawak Company. That is the key. In other words, anak-anak sekalian, kita gunakan otak. Dan kita fikirkan bagaimana hendak mewujudkan satu aplikasi yang baru and that application is the first in this region. Anak Sarawak boleh mewujudkan satu aplikasi yang datang daripada generative AI. Belak datai Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak MEITD Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn Sapit Menteri Pemansang Negeri enggau Pengeraja Asal ke mega Chairman Tegas Datuk Len Talif Salleh Sapit Menteri MEITD Datuk Dr. Annuar Rapaee Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Ngau Ukas ke mega Sekretari Tegas Datuk Abdullah Saidol serta temuai dipebasa ke Ukai. Dulu harinya ba Jakub Pengelalu ya Datuk Seri Roland Sagah madah MEITD benung cakah nyungkak ketika penyulut ngau pelajar nembiak ba sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM manggai tahun 2030. Kok ia Sarawak nentu ke 60% nembiak STEM manggai 2030. Dalam masa menjadikan sasaran ini menjadi kenyataan, terdapat beberapa program telah dirancang dan sedang dilaksanakan oleh kementerian saya dengan kerjasama pelbagai pihak berwajib. Antaranya seperti program Sarawak STEM Trailblazers, STEM 50 dan Mini STEM Theatre. Untuk SCAT Fair 2023 pada kali ini, STEM Playground juga dianjurkan dan fokus utama STEM Playground ialah untuk memupuk minat awal STEM dalam kalangan kanak-kanak. Iya mega madah MEITD megai tanggung pengawa bak pelajar inovasyen enggau pemansang bakat di negeri itu. Pembangunan bakat yang menjadi tema program SCAT Fair hari ini dikenal pasti menyumbang kepada pembangunan modal insan yang juga menjadi satu elemen keutamaan negeri, terutamanya bagi merealisasikan PCDS 2030. Mengetahui kedudukan demografi Sarawak yang rendah berbanding negeri-negeri lain di Malaysia, adalah penting agenda pembangunan bakat dan modal insan dilaksanakan dengan teliti, strategik dan mampan. Kelimpah harinya, Datuk Len Talif maya berjaku bak SCAT Fair, madah ke programnya mujur mata penatai 20,000 mensia mayuh niting tahun. Kok ia SCAT Fair dia tu ukai seminatnya di palan dikena nembiak ke benua ngigak pengawak tanya kau mayuh bengkah program bekau pelajar serta berpelasar ke ekonomi digital. SCAT Fair yang juga turut berkembang serta berubah mengikut keperluan semasa. Sehingga kini, SCAT Fair telah membuat beberapa penambahan program sampingan khususnya dalam bidang Technical Education and Vocational Training, TVET, dan STEM yang menyokong visi Yang Amat Berhormat Premier dalam memperkasakan Sarawak melalui ekonomi digital dan inovasi. Antaranya ialah Sarawak Fashion Award, pertandingan fashion yang julung kali dianjurkan di Sarawak untuk memberi platform kepada bakat-bakat pekerja, pereka fashion dan jurusolek. Youth Got Talent, pertandingan mencungkil bakat belia dalam pelbagai bidang. Mini STEM Playground, sebuah taman permainan STEM yang memberi peluang kepada pelajar mencuba secara hands-on on semua aktiviti STEM. Dan Borneo Maker Festival, pameran bagi memupukkan budaya makers kepada pengunjung. Datuk Len megang ngenatai ke jaku pengagati ngagai tegas engau MEITD ti udah mujur ngatur program SCAT Fair bak tahun tu. Berita nang kanto. Komuniti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK engau raban pengatur rumah sembiang dipinta numbuh ke sebengkah komuniti dikena nubuh kepalan ngumpul minyak ke udah dikenal. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof Madah JKKK ngeraban pengatur rumah sembiang oleh nempak awak tu nyadi palan ngumpul minyak kelimpah nambah ke penatai pemisi dikena ngatur aktiviti atau ke nyaup sidak ke kurang penatai pemisi. Ia kemegah Menteri Pengawak Berkebun engau Komoditi Madah, dia tu minyak udah dikena oleh dijual baru engau harga RM2.50 sekilo. Jadi dengan kelompok maknanya JKK itu akan dapat mengumpul lebih banyak, mengantar dengan pendapatan itu dapat mengadakan program untuk menambah kebaikan di kawasan setempat mereka. Sudah pasti masyarakat setempat pun akan dapat manfaat juga sebab JKK mengadakan program, pelbagai program lainlah untuk kebaikan kawasan setempat. Ia biar kemunyinya Maya ditanya media udah program ngumpul minyak udah dikena rambau program Track Community 2023 Zon Sarawak Arenam. Kelimpah Kaban Parlimen Petra Jaya nya megak mada inisiatif kesebaka oleh dikena rumah sembiang di negeri tu alai duit ke diulih ari nyual minyaknya tahu dikena nyau sidak ke kurang berpenatai pemisi. Begitu juga dengan rumah-rumah ibadat mungkin dapat mengadakan dengan pendapatan tambahan ini boleh mengadakan program-program misalnya kata di kawasan ada kawasan yang mungkin payah untuk mendapat makanan misalnya katanya. Jadi mereka boleh buatlah bank makanan. Jadi sediakan makanan, beras apa sebagainya di situ. Jadi orang yang susah boleh mengambil di pusat pengumpulan makanan. Jadi mereka dapat membantu balik masyarakat. Ungkup rekod, dia tu bisi 33 palan meli baru minyak udah dikena di Selampur Malaysia, ianya 30 di Semenanjung Malaysia, 2 di Sarawak dengan sebuah di Sabah. Di Sarawak, palan ti udah ditumbuh ba Stesen Petroleum Nasional Berhad, Petronas, Astana Kuching enggau Stesen Petronas Desa Senadin Miri. Berita ari Aum Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke 19. Kaban Kaunsil Negeri Adun Pelagus Wilson Nyambung Ijang minta sebuah palan penyulut teknologi Sarawak Sintek ditumbuh di Sitak Kapit. Ku iya, penumbuh Sentek di Kapit dikena nyemelak ke pemansang dalam sektor pelajar teknikal di menua pesisir. Not only in Kapit, but in any four district, namely Song, Belaga, and Bukit Mabong. I'm looking forward to have a positive response from the government on my request to have at least technical college will be built in Kapit. Next year, preferably Sintek, Dato Speaker. Ia berjaku bunyinya maya berjurai ke Rang Undang-Undang Perbekalan 2024-2023 ba Aum Dum Sarawak ke-19 hari 5. Kelimpah harinya, Wilson mega merambu Perintah Sarawak nambah ke pemesai enduan nanam padi di Merit enggau tebiang Sungai Tunoh dikena nyawa Perintah Napik Peminta Beras di Sarawak. Berita udah tu. Bisi 29 orang gawak perintah negeri udah nembuka kos nyasat siri 1 2023 sepengelama 3 minggu ke diatur Unit Pengelikun Penerit Adat Sarawak UKPS ke dekat meri pangkak besar ngagai orang gawak perintah negeri Sarawak. Pengawak nutup kosnya udah dipejadi ke Sapit Sekretari Perintah Sarawak, atur pengawak Datuk Baklen Bangi di bilik seminar Baitul Mamur di Kuching hari 5. Program tu belak digulu raban agensi baka Kaunsil Sungai-Sungai LSS Sarawak, Kaunsil Pengeraja Asal Ngau Rampak Menua NREB Sarawak Ngau Sarawak Energy Berhad SEB. Datu Baklen Maya Bak Jaku ya madah ke orang gawak perintah patut semampai rahsia ngau inisiatif serta pemansang ke digagak perintah Sarawak bak baruh pegai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kok ia orang gawak perintah megak patut ngembuan ulah proaktif serta semampai mansang kemua kelimpah ngembuan penemu engau pengelan dia ke relevan. Ia madah kenengah saup upis atau ke agensi kebekawal bak servis perintah Sarawak, ia andal pengawak nyasat ngonerit ke undang-undang negeri uliah ditegap. Nak tu dulu beli tinu kasiban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Berita ke sili lagi tahu di pedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin UKAS, kita sama mendak pengawak berjadi ke Skate Fair 2023 di Wisma Sebati hari 6. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat.